Ne? Ke klai nini. Kalai ka phone phan o ri di ben. Are ko bai ke bai thama ke nok. Yes. Eko mal mata rok bahai to kotok bai kha. Kotok bai kha aro bebak no. Aro. Wak ki tham ke no. Musur war torliya na? Torliya. Document kini narwk ma bai kha. Oh ma. Aboni bade phone phano kwrwi kha. Ei, joto naina phaijama nok kuwa gai hi. Ekdom kumara khana. Omo kutha norok beng kuwak thamai khe nai di, omo no tongmung kwlai lai si. Tes kuwak na komo bebak sai tisi rok tongmai jongkho. Chwng ang kisa gana. Ai, nok bai khe bai khe, ei, de, oro phati oi ses thamai khe nai. Kuma marak liya. Ani yango ek chak. Oma. Hindi mugo sa hin chole. Omo building ni se kotha hake agin se kwagwi thangkha mo. Moso se foundation hamya khe thanai tola bungno khurjagwi. Bungno khurjagwi thang tong. Nani ko. Adi. Omo. Abo to aswk jora phano bini nok ragwi tiki tongo. Nok habai khe mane. Ako habai khe bini nok hap kano nai no bojor twi kaknai li. Nai ni je bini nok se pura twi level bojor kaknai di ko jora. Tabuk se aswk twi komigra kha. Thaisingo komo lomjak mano kaka. Pura lombai khe na. Bisingo no twi habai khe. Emni no kuno khoti rok dang kha tok rok kun rok kol. Tok rok beng thang khe beng thang khe. Beng thang khe na. Wak sini. Aing naro tungni kha. Oh. Reng tem nai nyali kena. No, aing no kulugo. Ojor tei kak nari o level. Mo nai de janda level jora tei kajak. Acha kaka nongni je watwi wai ne twi lomani bahai bwswk rok tam tam rok khoti wngkha kisa sai khna gari. Oh, ang na beng joto nok nani beng ses wngbai kha tikhlai narwkmaliya yang yang bai borok bo kom. Oh, obo bisingni manwi rok khe kwra kubai kha, kwra kosok bai kha. Kosok thangbai kha baksa. Emni no bairo tongnai rok hwnkhe sab kosok bai kha. Oh. Twi lomphuru bwswk rok twi kakha bwswk rok kakha bo. Abo iko tabuk to kesep kha. Tabuk to kesep je wall tongmani ko yang bairang wall abo se bo. Abo beng nok bising beng twi habai khe ta na. Habai inda kotha jai kwak thangbai nini bo. Kotha kotha to kwak bai khe hwnkhe tei nongni bukurok mal mator emni no tongna bo. Tongmani abo bo tok tok kosok thangbai khe. Tok rok beng kosok thangbai khe? Tok aswk tongma. Pra, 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 abo. Beng bai khe ta na kosok bai khe. Tongma bai khe. Hwnkhe tabuk nongno kebo phairok no nai phaikha. Buko nai phaikha, tabuk nai phai kwrwi. Kephan sok phai ko nai phai ko na. Hwnkhe bahai norok lukurokno kunu sana no muchung ba kok neta rokno kunu sana rok muchung. Oh. Kisa. Nai tongni bai khe manwi beng twi ma tikhlai bai kha suitcase rok. Chair boi to kwrwi kha boi bebak kwchak thama kichik thama khe boi rok. Tok rok dok, emni no kosok bai tok rok. Tok bo kosok bai khana. Tei tamo rok khoti wngkha. Tam rok wngkha kisa sai khna bai gidi. Do hwnkhe sai khna khe nong tini je watwi wamani tam bwswk jor twi khoti rok wngkha kisa sai khna gari. Watwi wa puila khe twi long glak hinwi tongo, ulo khata ta se lip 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 ta le mo nok bo kuthuk bwla khe yang khe bo hapka, ang khe bo hapka, wa khe pura lip kaisa phano ri kwran mai kwran kwrwi kha sibai kha. Hwnkhe ang kunu phano karnani rwngya do, parani borok jotono phailaiya hao hao kari bai khe tei tong. Ta tongna jaga kwrwi tok rok kochogwi thangbai kha. Hwnkhe bwsani boi rok sika, kagoj rok sika, ri bo kwran kaisa phano kwrwi. Khat ponto long kha, puila khe khat saka rung mai gra kha, bwsa bai kunu. Ole oma tei sana sa hamliya pura mairung sika, kariya bo iko tabuk kisi, kariya o bo mai, mai bo marwkliya, mairung bo sika, mairung kisa tongmani. Pura nokni manwi pura sibai kha, ri kangsa tong kwran kwrwi kha. Pura kisi mang thangbai kha. Manwi baksa kosok kha. Mairang, lota, maichu, karai kosok bai kha. Baksa gati o tongmani abo kosogwi thangbai kha. Tam tam tong kosok kha tabuk naithang kha se sai man sinai. Kasa phano rw kabui omo hai khe kisi kasa phano ma rw si. Hwnkhe nok bisingo chagwi nai di norok nai nai di ta thango. Mai, mai rok bwswk rok kosok kha, kosogwi je thangbai kha. Mai hwnkhe kosokya kariya o kisi no kariya bo nungnai bisingo habwi naidi. Tamni khe ani nok bo tangya phang nok rok bo tangwi maya tangna tangna hwnma tangwi maya omo taisa ang bini nok kwchangma tongphaijakmani ani dara song nok kwchango. Hwnkhe o hamsa 3 bosor ni age bo kuwakjak hwnkhe ang thewui lapai tongma tabuk kaham khe kuwagwi thangkha. Tabuk ani kisa phano bonna jaga kwrwi. Hwnkhe ukorokno tamo sana muchung norok, sorkar rokno tamo sana ri muchung? Iko je nugui tongnai phainai phaisi thung ta ano, borok phainai phaikhe ang sanai ta ano, ang ta manani odhikar tong, borokno naiwi bichona khai talang situng. Aswk ri ani thani sudo ang din hajira khaijao. O parani bung tamo? Ha? Parani bumung? O parani borok Moharai para. Iko Bo bisi khobjak Kendra para, Moharai para, mo Kendra sora do. Ani document joto kagoj hwnkhe Jompuijala si. Ani para hwnkhe Phalgona para. Ayang tini ani kagoj potro. Ayang khe ani Twimai village hwnkhe panchayat. To panchayat Twimai village ang nugui ano jodi sini tong hwnkhe phainai phaisi thung. Ani manthai tamo tong, ani manthai odhikar tamo tong, ani latrine kwrwi nok kwrwi ang nok tangwi maya. Ano oro phainai phaithung tei ko. Hambai hwnkhe. Phainai phaithung. Chagwi nai di, buini nok kwchamo tongmani ko tabuk nai. Kaisa phano kwran kwrwi kha. Bebak kisi omo parani borok kari phaibai ang phano karna siya. Ani sorok bo hamya, yak bo hamya, ko. Chagwi talang mano, o yak ang kengra da sa. Kuno manwi ang kisai rwkai maya. Hwnkhe bumung tamo wngkha kisa sai khwnai sidi. Ang bumung Basanti Debbarma, sini bayano. Ta ang tongnalo jaga kwrwi kha, ang bo jaga tong sinai, naiphaibai di. Baswk ang khulumgwi sajajao, jotono no lukuno ang khulumgwi sajajao. Naini phaibai sidi. Kwchang ri ka kwran kwrwi khe ri rok borok wng mai khe sai malaya. Ang lungwi bo tongo, omo suma nai suma. Iko ang omo ani nok ya ang bini nok kwcham bo se tongo. Iko mo tabuk watwi thagwi ang lepaui tong mana motom da nasik bai di ko. Ta watwi thagwi ang tongwi da mano kisa sabai jadi lukurok sadi. O watwi thagwi ang tong da mano mo khai jaga. Omo paka hwnkhe ang tong mano. Sorkar ni thani ani manani tamo odhikar tong? Manthai tamo tong ani? Sorkar ni thani manthai tamo tong? Manthai tamo tong? Sorkar ni thani vote simi da rwnai. Vote simi da rwui meeting simi da. Khoksa khoknwi hajira tangwi rang swbaiwi thanai. Chwng meeting o ongkhorma bo chini yaphani rang rwbai bwle. Meeting khoroksa chai ma phaio. Kebo riya le meeting o thana bo. Meeting o thangnani simi da odhikar, vote rwna simi da chini. Manthai tamo tong? Manthai tamo tong? Omo simi sabai di ang tei kunu sana rwngliya ang ta boro tongnai ta kono wa thagya. Ri kangsa phano kwran kwrwi kha. Marang lota kochok bai kha ang omo hai kunu manjakya khu. Tei srang nok rok bo tangwi maya ani bwsak bo kotor kotor wng bai kha. Nahidi bwsano pori mangno bini hajira tangwi chamani. Bwsa pori na mano le ulo hwnwi tongwi maliya le. Go nok ba aphuru tanga nung khali, tanga nung khali. Khali tanga nung khali. Khali tanga nung khali. Khali mang sung thang si hwnka ba tangwi manga jaliya ba. Go bwsano pori na le khali hwnwi maliya. Ama kolom nango hwnka khali da pai rwnai. Bwsano khata nango hwnka khata da bosor age pai ri manai ba. Go nok hwnka khali khali. Mang go khali wng thangka ta. Bwsano bo khlaima tong jakha. Nai di. Ang omo tongwi habwi nai legena kisa. Wang. Ses nok to kwrwi kheno. Twi bang omtwi omtwi twi rwlai tongkha ta na? Pura omo aswk o khoro omo lomung kuwak bai khe. Pura manwi narwk yang, bak yang twi kochokha. Omo wngkha twi gana. Ekdom twi kungo tongo ang, twi kungo. Khaina khe bagera si danu, omo ang tang kho tongnai kha. Bo jaga bonnai kha.